Kei zong Pasian i hong gelsaksa, hong thukimpihsa mah bangin ah 21 ni thusia lasia om kei leh gam thumna lam zuan ding ka hih manun ah tuni pen a nunung pen ka kikhop zong kha thei ding Malaysia. Siapa Kawlgam pan pai, sia, India pan pai ahih manin ah amah hun tam pia nuam zaw hangin ah tampi hong gen kei ning. A yang siapa i kei hen lai pawlpi pan le bel hon khat sermon nei ding kiam ka cih pian hi na. In a masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Korintu masa a lian 16 a neu 2. Kei ka hong pai ciangin sumpi kaihkhop tawm a om lohna dingin na ngahna uh tawh kizui-in nipi simin na tuam koih unla na na khol un. I sim Lai Siangtho kammal tungtawn in biak Pasian thupha hong piaksak hen. Ina, Lai Siangtho sungah hih dan a atsa ahih mah bangin ah kihanthawn luat zong kul lo in ah eimau mah tekin i khensat ding in mu ing. Tua ciangin ah ei i sepkhiatna tawh kizui in ah thupha sang kik ding ahih manin ah mimal khat ciat ei i piakkhiat zawh zah maw, in i phal zah tek tawh piak sawm ni. Ina, kei bang Malaysia kum 2000 a tung in ah, tua lai in ah Malaysia ka tun tung khawng pen biakinn khawng zuan ding cih tha gam sungah ki-om pian hi na. In sumpi tawh kisai pen biakinn kikhopna om lo ciang khasum ka ngah ciangin ah inn lamah ka pate khak in amau kiangah, amau inn lamah seh sawm sawh seh khat amau na khiat, na khia tawm. In ken ka zat tawm ding Malaysia tawm kem tua lo teng inn lam ta khak. In Malaysia ka pate hong pai ciang zong ama kiang mah ap in, ina amau len khit zawh pen ei le ei hita i cianga seh sawm sawh seh khat hi ta leh sumpi ta leh ei le ei zek kul. Ahih manin ah i zekna tawh kizui a thupha kisang hi na khat veivei bukhuh vei mawk in ah nuam het kei, kal khat khawng pha ta in ah. Sumpi khawng i khiat ciang khat veivei sum nen khawng mah kideih pian in, i sumbawm sung khawng i et ciang a nen khawng om loh ciang va khek kei hi na. Khat veivei pen, oh, hih pen ei Pasian kiang sum a kikhol hi napi in bang hang i neih sunsun nangawn pia ngam lo hiam cih khat veivei zong ngaihsut huai. In mimal khat ciat i thanemna khat hi in, kei ngiat a kipan pen tua dan kihi zo lo. Ina sumpi pen i khiatna ka lungkim taka khia ding. Ina i siate khawng i zatna khawng pen le siksik kik lo in, et kik kik kul lo in ah i masuan pen bang hiam, i piak khitna ka le sum kizatna pen ahi a zekten pen amau a hoih dia na zek dih lel in ah khat veivei pen a kitul lah pawlkhat om thei in, tuate pawl pen hoih lo lo, kei muhna maw, hoih lo lo sa. Ina siate zong hi thei leh a lung uh nuam leh khasum khawng kham pian hen la, hi leh amau zong a lung uh nuam leh i pawlpi zong khangto ding, amau zong a mai zong tai zaw deuh ding. Hi na amau i zatna, koi teng a zang a bang cihcih pen i sit kik kik sang in ah a khasum khawng uh pen khan zo leng i ma zong pai zaw di danin mu ing. Ahi hang sumpi tawh kisai bel a i theihna ka leh i piak khitsa hi leh et kik kik kul lo in ah mailamah a tamzaw i piak zawh nang hanciam tek ni cih, tua teng tawh hanthawn dang nei ning, lungdam. Hong bel ing Topa. huihpi in hong nawk in, cih nading thei nawn keng. Huihpi daisak thei Jesu, muangin nang kiang kong zuan. Jesu, muangin nang kiang kong zuan. Tawldamna mun nuamna hi, ka kisel mun na hi. Ka galten hong neh zo nawn lo, aman kei hong liah zo. Lungdam kipak kawmin nang kiang kong bel hi. Na itna kip tawh kei hong huaina ang sungah. Tawldamna mun nuamna hi, ka kisel mun na hi. Ka galten hong neh zo nawn lo, aman kei hong liah zo. Lungdam kipak kawmin nang kiang kong bel hi. Na itna kip tawh kei hong huaina ang sungah. Na itna kip tawh kei hong huaina ang sungah. Topa minthanna ngah ta hen. Din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un pahtak le Kha Siangtho. Sumpi apna nei ni. Vantung leitung, tuipi le cikte piangsak, van a mangkot a biak Topa, tuni-in ah na Sabbath ni-in ah Topa, hih bangin ah na tate hong kaikhawm na min ka lung a dam hi. Tua sumpite zong Topa ka neihsa uh, nang kote phaltakin kong piakkhiat uh sumpite nangmah a limcin sansak inla, a kizat a kizekna sum hoih sum manphate a suah theihna thupha nong piaksak dingin hih thu teng Topa Jesu min suangin kong ap hi Topa aw. Amen. Neihsa tawh biakpiakna hong makaihsak Pa Mang Pu ahi zongin phatna langsaksak Lia Niang No le sumpi hong donsak upate tung lungdam thu ko hang. Cidam takin amau zong 21 ni a paikhia ding ahi uh leh, cidam takin Topa na tonpih henla, cidam takin nu le pa kiang a tun dong ciang, buaina om het lo dingin Topa tawh na tonkhawm dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tun, siapate innkuan tawh kisai Sia Daniel in ah kul a sak bangin hong makaih dingin hun pia hi hang. Khai le, hun nuam, hun kilawm tak hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Sangkah lai in ah, laisiam le, mate, mi tungtuang zaw deuh, a gualzo deuh paite ahi zongin ah, Pasian nasepna ahi zongin ah, tuate i muh ciangin ah, pa pen Pasian thupha ngah ve aw, bangci dan a hiam ci-a, lawmte tawh i gen theih ciangin ah bangci hiam cih leh pawlkhat in ah ngah mah lo ding maw, amah a pa pastor hi ven ci ve maw. I cihnopna a pa pastor ahih mana a lulua hi lo in ah, Pasian in ah a pa thupha pia mah bangin ah tate dong thupha pia in ah ompih hi ci. Tuni in ah eite tawh hong omkhawm ahi Sia Tluanga, mate, Sia Tluanga pa pen Pastor Than Khuma, mate, hi in ah, ei Kawlgam ah, mate, a sih dong mah Pasian nasem khat hi a, tua bangin ah Topa zat hi in ah, Sia Tluanga zong pen, Topa in thupha pia in ah, spisa a man khit ciangin ah Kawlgam ah kum bangzah hiam khat sem. Sep khit ciangin ah spisa hong kah kik in ah ko om lai-a hong kah kik in ah, amah bel hong senior pah ci mai ni maw, undergraduate pan a kah hi in ah, Topa in thupha pia in ah, amah pen, a thanuam ngiat maw, a active ngiat hi in ah, Sang a man ciangin ah college principal in ah bang ci hiam cih leh, bang mailam hun geelna na nei hiam, bangci ding na hiam, kei lungsim a bat a leh hih sangah hong semsuak pah in ci-a, a tua mah a sap vilvel hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua mah bangin ah hua takah college ah assistant, hostel dean le mate professor thuah pah in ah, tua tak panin ah Topa'n thupha pia in ah tu in ah Spicer College a dean pi hi. Maw, dean pi, ei Zomi khat hih bangin ah hong om pen angtanhuai mahmah. Tu laitakin ah Spicer College ah pen siapa hostel dean, Sia Muang pen, Sia Muang Muang pen amah music lam professor, tua khit ciangin ah Pastor Thlenga pen theology professor ci dan hi maw. I mel theih teng zong om giapguap in ah, hih teng panin ah sang a kah nuamte zong ah, i tate zong paisak leng pen mate a kisam bangin ah na na huh in ah na na pattah ding uh hi ci tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Amau innkuan pen hih takah tua summer sung hong zin pak ci mai ni maw. Hong zin pak in ah hehpihna tawh hong ding vo leh, bangbang hi leh, hei, siamah nu zong maw, a mai-ah hong pai dih hen uh mate. Felfel zong maw, Felfel a tanu hi in ah, tapa tangval ka tate tawh a kigual mate, Joshua te unau tawh a kigual tangval melhoih mahmah nih nei in ah, tua gel Joshua le Dindin pen amau tu laitak Pastor Thlenga tawh mate ministry a kizuih laitak hi in ah, hiah a neu pen. Tuate hiah siamah Rinte i mate, siamah Rinte i pen Spicer panin ah MA a zo hi in ah, amah zong ka lawmnute tawh BA a suk, a kisuk zui, to zui a mate, BA a na man hi in ah, a man khit ciangin ah amah Spicer om lai in ah MA hong zom suak in ah MA education tawh a man hi maw. Topa'n thupha hong piaksak hen la, siamah nu pen i tel dingah bang hiam cih leh, a sanggampa ama nuai lian a pasalpa i zi pen Ten Mon Min i u ahi ve. Amau a kinai mahmah ci mai ni maw. Zong a melhoih pah mate. Halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak hen. Tuni-in ah bangbang ahi zongin ah, siapate pen pahtawi nuam hang mate. Nung in ah Mother's Day in ah amau hua lamah om thei ahih manin ah, hih tengah hong om sun ci-in ah Mother's Day in ah mate, tua Mother's Day i letsongte khat hawm nuam hang in ah, hih pen siamah Lian Vung mate, hehpihna tawh hong pai hen la, siamah Lian Vung in ah hong piaksak leh maw. Hih pen Mother's Day i nunga mate, tua a i letsongte, sianu zong pai thei mai na mate, tua letsong piakna hisak ni maw. Tua banah lungdam ei le. Ngai le guai, siapa pen i cih mah bangin ah, i Zomi lakah i suan i muan mahmah khat hi a, Topa'n zong thupha hong pia in ah hong makaih to zel ding hi. Tua manin ah, tu-in ah i siamah Tegel, siamah Seni le siamah Cingboi in ah mate, i pahtawina Zo dial hong awksak leh Jesu min tawh a sam hi ni, siapa maw. Le. Okay, hi lam, hei, hei, ma nong lau. Kei zong hong pa pong ning aw. Ha, le, le. Kei le, lungdam ei, mate. Guai, siapa thu pen a gen ding hi leng, nunga hong pai sia ha hang in ah tampi thei zaw ding ahi ve maw. Mangvum Mangkangte, India nam tuamtuam Spicer a om, pasal boy hostel pen a golpi building nih hi in ah, khat bang pen third li ahi ve maw, khat pen third nih a hiam, third thum a hiam hi. Tua sungah teng pen ama buaipih ci mai ni, 300, 400, 500 bang tung ta ding ahi ve, tu-in amah bang khat tawh in ah, tua teng a huh in ah, amah zong thungetpih ding zong kisam mahmah in teh, a tha gol in ah, a iangah lungduai mahmah maw, Topa Kha Siangtho i ompih ngiat hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Topa'n amaute i, amau nasepna mate tuamtuamte ah Topa'n a lamdang in ah makaih in ah gualzawhpih ta hen. Lungdam. Lungdam hang ei le, siate innkuan tawh hun nuam zang banah. Tu-in ah ama Lai Siangtho teelna, a bulphuh Lai Siangtho teelna hong sim ding hi. Koi lai kimu thei hiam cih leh, First Korin masa a lian 1 a neu 26, 26, guai i vekpi in i simkhawm thei dia. 26, 28 maw. Hale, khat, nih, thum. Sanggamte aw, Pasian in note hong sap hi laitakin na mi unla, tunte in mi thupi zong na hi kei uh hi. Ahi zongin Pasian in mipilte a masumsak nadingin mihaite hong teel a, mihatatte a maizumsak nadingin mi thanemte a hong teel hi. Tungah mite in a thupi a sak uh a sak dingin Pasian in leitung mite simmawh a, namte a ngaihsut lohte uh a teel hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah khangnote church choir sam ni in ah, tua khit ciangin a siapan ama hun hong la to suak pah leh cih gen ang e. Kahto vo le khangnote. Ei khangnote na sun hunpi laisak kei le ahi thei ngiat, ahi thei ngiat lo hi in ah, i sak loh phamawh ahih manin ah khangno khempeuh hong kahto vo. Upna hong nei khangnote tung lungdam hi hang. Tu-in ah sia, i lamet et siapa i hanthotna hi ding a, kuamah takin thungaih siam ni maw taw. Lawp takin ngamlum lo thei thei naupangte zong kep siam ni. Ei tek zong kikem ni maw te, ei tek zong kikem ni. Ahih theih leh fung khawng kuaman mek se kei in ah, fung khawng kuaman zang thei kei leng uthuai hi. Siapa sam hi pah ni. Tuni-in lamet lohpi-in hih lai-ah hun pha Pasian in hong pia ahih ciang Pasian tungah lungdam ko masa nuam ing. Tuate hih lai pastor-te le lasate, den a lasakte bang hoih taka ngai leng ka thugen kul nawn het lo. Ka thugen ding tawh kituah lianlian in ah lungdam mahmah hi. Tuate kei pen Pastor Than Khum a den a gen dan bangah Pastor Than Khum a tapa hi in ah, ka neu lai ka pa pastor ahih ciangah Kawlgam mun khempeuh ah ci mai leng om kha ka hi ve ua. A masa penin Tahan ah, Tahan pana Khampat, Khampat pana Tuingo, Tuingo pana Kaptel, Kaptel pana hong paina om uh hia hih lai-ah? Om lo maw? Kaptel panin Tidim, Tidim pana Falam, Falam panin Myitkyina om leuleu, Myitkyina pana Mimiu ah, Mimiu pan ka pa pension ngah in ah, tua khawl. Ka neu lai-a ko Falam ka om lai-a ka innkuan a Tidim pau bek zang. Tuate Myitkyina ka tun ciangah Falam pau zang leuleu. Tuate ka neu a kipat pau tuamtuam sin. A masa pena ka pau pen Tidim pau, tuate Falam. Tuate kei Myitkyina ka om a pau siam nawn, om sangkah ka hih ciang Myitkyina Kachin pau siam lo. Kawl pau bel siam in ah, tuate pau nga, nam nga siam in ah, a khat zong ciantaka siam lo. Mizo pau nangawn ciantaka siam lo ka hih ciangah thugen zong pastor ka hih hangin ah, biakinn ni khat na hah nuam hiam, sermon khat vei na gen nuam hiam ci hong telsak leh biakinn hah nuam zaw ing ci ding ka hi ve. Tuni hih lai-a Pasian in thupha hong pia in ah lungdam mahmah in, tuni-a bang kikum ding hiam cih leh Pasian in nang hong zang nuam hi cih thupi zangin thu kikawm ding hi hang. A masa penin Topa Jesuh in vantung gam a kah dinga na sep ding hong nusiat thum om ahi ve. Tua pen Marku a lian 6, a neu 15 ah kimu thei in, tua bang kigen hiam cih leh, leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh un, cih khat. A nihna pen Matthew 24:19 le 20 ah kimu thei. Keima nungzui mi suaksak un, ci ahi ve. Jesuh in keima nungzui mi suaksak un, ci. A pathumna ah, ka hong gen thu teng khempeuh a zuih nadingun hilh un, na ci. Hih teng thum pen Pasian a thei a tate khempeuh in i hih ding ahi ve. Tuate hih i ngaihsut ciangin ah, hih a hih dingin, hih Jesuh in na hong piak teng khempeuh a sem dingin kua thupi pen hiam cih tuni i kikup ding ahi ve. Pastor-te thupi pen hiam? Ahih kei leh naupangte thupi pen hiam? Ahih kei leh nupite thupi pen hiam? Cih tu sunah ngaihsut ding hi hang. Khatvei pen i mihing pumah a peng tuamtuam teng siui tukhawm ci. Tua a siui ah pen a ngaihsut ding uh pen mihing pumpi ah kua thupi pen cih ngaihsut dinga siui ngeingai uh ci ahi ve. Tua siui laitakin pumpi in ah hong dingkhia in ah, hong en vo lawmte, kei mihing pumpi ah bel a poimawh pen, a thupi pen ka hi hi. Bang hang hiam na cih uh leh, mihing i a kisap, a thate, a kisap teng khempeuh kei pana supply hi in ah, kei om kei leng mihing om thei lo. Tua hangin ah mihing pumpi ah kei a thupi pen hi ci gen. Tuate Kam in na za. Pumpi tua na thugen hoih tak a ngaihsun o. Kei om kei leng nang ka hai ding hoih tak a hai kei leng nang bang hih thei ci dawn kik. Tuate kam in pen, kei mihing pumpi a bel tun bel a thupi pen hi ngei ci na gen leuleu in ah. Tua pen khut in na za leuleu. Kam aw nang mawk paupau kei o. Kei om kei leng nang bang hih thei. Na an hai ding ken hong puak kei leng nang bang hih thei ci leuleu. Tuate khut in zong, aw, tua ahih ciang kei mihing pumpi ah a thupi pen hing ci leuleu ahi ve. Tua pen kuan na za ding a? Khe in za leuleu. Khut aw nang mihing pumpi ah a thupi pen hi kei teh. Kei na deihdeihna, na san, na nasep nopna ah hong paipih kei leng nang bang hih thei ci. Tuate khe zong kiphasak mahmah in ah. Khe in, aw, kei mihing thupi a tun pen ken ciantak a thei ta ing. A thupi penpen kei ka hi hi. Ka pai, mihing painopna ken paipih in, nasepna khawng a zong seppih in ah. Mihing sa a pum a pen kei a thupi pen hing ci leuleu. Tuate kuan na za leuleu tam? Mit in na za leuleu. Khe aw, na kampau hoih tak a ngaihsun kik in. Bang hiam cih leh ken lam hong lak kei leng nang tuk pahpah in mihing taksa pumpite buaina hong tungsak na hi ci leuleu in. Tuate mit in ngaihsun in ah, aw, tua hi leh kei mit, pumpi a mit ka hi a, kei om lo a bangmah na mihing in na sem thei lo. Tua hang kei thupi pen hing ci leuleu. Tuate bangin na za leuleu tam? Mitmul maw, mi in bangmah a sak loh mitmul in na za leuleu. Mit aw, nang tunga hong kia ding nawmte ken na dal kei leng nang bang hih thei na ci leuleu. Tua a si ui a pen mi in bangmah a sak loh mitmul pen thupi penpen mah ngaihsun ta uh maw. Tua tangthu i et cianga maw, i church zong maw, hih bang lian i ve. Pasian in ah bang dinga thusiam, thugen siam bekbek a hong bawl lo a hiam? Pasian in ah bang dinga lasa siam bekbek dinga hong bawl lo cih ngaihsun vo le. Bang hang? Amaute Pasian in mi teng khempeuh special talent hong pia gai cih kithei thei hi. Tuate khatvei Champhai ah maw, 1984 pawl hi inteh, bike zong tam nai lo. Champhai ah i elder khat in ah bike, Rajdoot a cih bike a mu ngei na om le thei lo. Engine nih nei, a meikhu paina zong nih nei. In ah hat mahmah, kei zong tuang ngei kai ve. A engine khat si le zong khat ah hat mahmah tai zo. Tua lei in ah min pakta mahmah maw. Naupangte zong tua bike en dingin mun dangdang pan a hong pai ngeingai den uh ahi ve. Tuate khatvei zingsang amau a tuan ciang zong kiphasak mahmah. Kuan hong en hiam ci-in a mailam en lo, nunglam khawng zong en thei den ahi ve maw. Tua banga bike hoih mahmah khat pen zingsang khatah a start sawm le start thei nawn lo. Tua hun lai-in Champhai ah amah workshop te zong om nai lo, bike zong thum li khawng bek om in ah workshop zong a om kikul nai lo. Ahi thei ding pen tua aman en en in ah mi a theih loh ciangah Aizawl puak ding hi ta. Aizawl a puak deih leh bus tungah tin Aizawl bupa pai kul. Mi a en siam teng khempeuh ensak hi. Kibawl thei lo. Tua ciangah MST bus om lai maw, MST tungah mi a inn khiangte 10 khawng sam in ah load ngeingai, haksa mahmah a tungah load. Ni thapai a Aizawl ah pai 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 na nitak a tung. Nitak a lak 10 pai in a hiang a tun a workshop kikhak ciang lak thei lo. A zan ah a lotkhiat zong a mi tampi kisam gik mahmah hi ve tua bike te. Mi 10 val in ah lakhia kik in ah zing ciang workshop a hon Tunga va pai, tua zong a sawn a sawn ahi ve. Mi nih thum in sawn kul, khat bekin kisawn thei lo. Tuate mechanic pa in ah en en in ah, a siatna thei lo. A spark plug khawng, a engine khawng check in ah hoih gai ve ci in ah start in start thei lo. Tuate workshop nasem khat hong pai leuleu. Tua ciangin ah aman hong en en in ah, oh, hih lai hi in ci in ah, tawmkhat sukha in ah a start leh a engine pen hong kipan. Tuate bang problem ahia ci a dot leh, no pen a datsi line on lo na hi ve vua na ci. Tua amau nuihza mahmah a om in ah hong ciah kik in ah, ahi hang tua experience in pen maw, a nuihzat hangin ah experience hoih mahmah khat hong hi lai ve. Tua pen tuma mi nong dong le kei, bike a bang thupi pen hong sa le, hong ci leh a engine ci pah ding. Maw, ahi hang tuna bike a bang thupi pen hong ci leh bel, tua tangthu ka ngaih khit ciang bel, amau om mun tekah a om teng khempeuh thupi gai hi ci ding kai ve. Tua bangmah in ei zong maw, khat veivei thu i gen siam loh ciang, khat veivei la i sak siam loh ciangin ah Pasian in ah hong sam lo banga kingai. Ahi hangin ah Pasian in bang dia talent dang tampi hong pia hiam cih leh, ama ading i zat theih dingin Pasian in hong kemsak. I zat kei leh bel thupha ngah lo dingin ah, i zat ciangin ah Pasian in thupha tampi hong pia thei hi. Tua pen a kiciatna mahmahna ah Lai Siangtho sungah mi khat tungtang tuni-in hong gen nuam hing. Tua pen Andrew hi in ah, Andrew pen Lai Siangtho sungah i et ciangin ah a min thum vei bek kigelh. Ahi hang a thum vei in a kigelh hangin ah, a thum vei in na hoih mahmah, a thupi mahmah sem den cih kimu ahi ve. A masa penin en leng Johan 1:40 le 41 ah, Johan kampuanna za-in Jesu a zui nihte sung panin khat pen Simon Peter naupa Andrew ahi hi. A zing ciangin a u Simon zong a zong pahin ama kiangah, Messiah ka mu zo uh hi, ci. Maw? Peter Topa Jesu kiangah a paipih pen Andrew ahi ve. Tua lai Andrew in Peter paipih kei leng, Peter thugen siam zia le Peter Kha Siangtho a dim zia kuaman thei lo ding hi ve. Tua hangah hih lai-ah Andrew in ah a unau Peter Topa Jesu kiangah a puak bangin ei zong thugen siam lo hi lehang, maw, lasak zong siam lo hi lehang, kipuak thei veve. Tuate a nihna en leuleu leng, Johan 12, Johan 6, a neu 8 le 9 en kik leng. Tua laitakin nungzuite sung panin Simon Peter nau Andrew in Jesu kiangah, hih lai-ah mangbuh ham kibawl anlum nga le ngasa tawn nih sun an pua tangval khat om hi, ci. Maw, hih lai zong Andrew in pen tua naupangte bangci dana ngasa nga le, ngasa nih le moh nga pua cih na thei hiam? Aman Jesu kiangah puak kei leh Pasian in hih a mi 5000 vak thei het lo ding ahi ve. Tua hanga Andrew a thumveina en kik leng, Andrew le Philip in Judah nam pawlkhatte Topa Jesu kiangah hong pua leuleu ahi ve. Hih Johan a lian 12, a neu 20 ah, pawi hun sungin Pasian bia dingin Jerusalem khua-ah a hong pai mite lakah Greek mi pawlkhat om uh hi. Galilee gam Bethsaida khua mi Philip kiangah amaute hong pai-in, Sia aw, kote in zong Jesu ka mu nuam uh hi, ci-in a gen uh ciangin Philip in Andrew kiangah gen hi. Tua ciangin Andrew le Philip paikhawmin Jesu kiangah gen uh hi. Amau Jesu kiangah. Maw, Andrew pen en i muh ciangah Lai Siangtho ah zong popular het lo, mi mawkmawk cih ding hi. Ahi hangin ah Andrew om kei leh a unaupa bangin Pasian thei lo kha ding ahi ve. Tua hangin ei kingaihsut leng maw, i pawlpi ah Pasian in na hong piak teng khempeuh sem dingin kua thupi pen hi ta? Maw, kua thupi pen? I omna ciatah ei thupi pen cih i thugen pana kiza khin maw? Pumpi ah a thupi penpen kua? Amau omna ciatah thupi pen. Motorcycle ah zong kua thupi pen? A part khempeuh thupi gai. Tua bangin i pawlpi ah kua teng thupi, kua thupi pen? Ei omna ciatah thupi mahmah cih tuni ah i kitheih leh Pasian in thupha tampi hong pia ding hi. Hih lai-ah David in zong suanglotna khat nei maw? Ahi hang kua ding zang? Pasian a ding zangin Pasian in thupha tampi pia. Samson in zong khaguh khat nei maw? Pasian a ding a zat ciangah Filistia mite tampi that. Tuate hih lai-ah Mary in ah sathau namtui nei. Bang a ding zang? Pasian a ding mah zang cih kimu in ah. Tuate Aaron in zong ciangkhut nei maw? Aaron in zong ciangkhut nei. Kua ding zang? Pasian a ding zangin ah Pasian in a zah tampi a hamphatna pia. Dorcas in bang nei ahia? Dorcas in zong phim neu mahmah nei ahi ve. Ahi hang Pasian a ding a zat ciangin ah mi tampi a dingin hamphatna suak hi. Tunah nang na khut ah bang nei? Pasian a ding na zat nop leh Pasian in a zah tampi in khangsak dingin ah mi tampi a dingin hamphatna na suaksak ding hi. Tua pen tuni-a ka thugen nop hi in ah, Pasian in i vekpi in eima omna ciatah ama thu hilh theih nadingah i pan ciat dingin thupha hong pia tawntung ta hen. Siapa tung panin ah tom kim cing mate, thu manphate za thei man lungdam mahmah hi hang. Topa'n zaksak semsem hen leh, a za ngaite a dingin zong i nuntakna Topa a dingin koi munah kei kizang thei ka hiam ci-a, Topa a ding mah a pang thei tek dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua thuzaksakna tawm hong nei ding hi. Sumpi A pia a tate khempeuh tungah zah tampi in Topa'n thupha hong pia suk ta hen. Tua banah tukal sung home cell Buai peuhmah, sorry mahmah hi guai. Tukal sung home cell hong zasak ning ei. Tukal sung Maluri Hangtuah, Pa Zam Suan Mangte inn ah Tuesday ni 21 ni maw. Sri Kuching ah Pa Thang Khen Kapte inn ah Wednesday ni 22 ni, nitak nai 8 mah mun nih ah home cell om ding. Tua ciangin ah mai hun sehna kizasak ni. Mai nipi ah hun nuam Topan hong piak a hong ngahsak leh sun hunpi hun uk dingin ah Pastor Thang Lun Mung hi ding a, hunpi dingin ah Doctor Paul Kawlgam pan maw. Khukdin thungen dingin ah Elder Pau Khan Kim, sumpi hanthawn Pastor Daniel Mung, la pawl khangnote, la makai Pa Do Lun Mung man sem zel ding hi. Thuzaksakna tua zah ci ni in ah, hunte a hial bawl hi ta ding hi a, tun hun man nangin ah la makaite'n la hong teel in ah, tua la i sak khit tak ciangin siapa i thupha piakna tawh i hunte a man hi sak ding hi hang. Dihlamin Topa min phatna nei khawm ni. Mialak tuipi hual tung pan kiko oi, kua vak hong, kua kun ci, kua mial sung a al ci maw mi tampi in, kua vak hong, kua vak hong, kua kun ci, tangsak ni, tangsak ni nuamna thupha kua vak, tangsak ni, mun khempeuh ah, tangsak ni, nuamna thupha kua vak, tangsak ni, tawlnga lo in. Makedonia gam pan a sapna aw in, kua vak hong, kua kun ci, sinamte mai-ah i biakna koisuk in, i khuavak, i khuavak vak ni. Tangsak ni, nuamna thupha kua vak, tangsak ni, mun khempeuh ah, tangsak ni, nuamna thupha kua vak, tangsak ni, tawlnga lo in. Jesu hong hehpihna min a kina ding, kua vak hong, kua kun ci, Khazih lungsim bang kimu kawikawi na ding, tangsak ni, tangsak ni, tangsak ni, tangsak ni, nuamna thupha kua vak, tangsak ni, mun khempeuh ah, tangsak ni, nuamna thupha kua vak, tangsak ni, tawlnga lo in. Vantunga om kong biak Topa Pasian aw, ka thungetna nong san manin lungdam ung. Hih kikhopna a bul pan a lai a tawp dongin hoihtaka nong zawhpih hangin zong lungdam ung. Tuate Topa, tuni ka thuzak teng khempeuh ka nuntak a ka zat theih ciat nadingin thupha hong pia ta in. Hih lai pai khempeuh nang gam nadingin ka kizat theihna bangbang a ka kizat theih nadingun thupha hong pia ta in. Tuate maikal ah zong hih banga hunpha ka neih theih nadingin hunpha hong pia ta in. Hih lai pana ka pusuak uh ciangin na thupha tawh mi khempeuh hong huh dingin Topa Jesuh min tawh kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.